Big up Crosses TV. Crosses TV, dem bwoy, dem people every day dem get up pon mi name. Every day. Yeah, mi nuh want no friend from yuh. Mi nuh want no friend from yuh. Dawn did seh this, Dawn did seh that bout mi. Yes, mi seh dem. Anything yuh seh mi do, yeah. A yuh bury Mr. Willie? A yuh bury Mr. Willie, yuh seh? Eh? How much money yuh gi mi? Yuh cyaan tell mi. Anything yuh seh yuh do, just gwaan, Tanya. Mi nuh want no friend from yuh. You is not the kind of person I keep for my friend. When yuh look pon Money Body and dem gyal deh, a dem likkle gyal dem mi walk with, cause mi older than dem. Yuh understand? And mi walk with dem, so when time wi go out, and anybody a look seh, bwoy, look pon dem gyal deh, dem seh, bloodclaat, she look good, eh? Then she name Money Body, yuh know. And dem look pon All Kim, dem seh, bloodclaat, yuh know seh she a di Costa Rica gyal. Yuh kinda girl, Tanya, mi nuh want no friend from. Just go. Yuh understand? Mi a try fi mek Tanya know seh wi nuh want no friend. Mi, not yuh. Cause mi nah involve nobody. It's when mi done with people, mi done. Mi gone bout mi business, yuh gone bout yuh business. Every minute yuh coming back with the same story, same story. Dawn and Jamaica, Dawn and Tuffy, Dawn and this, Dawn and that. Fret dem, mek mi tell yuh something now. Fret dem. That's not my business if Kim did come friend yuh. Yuh understand? That's not my business. Tanya, you're not understanding what I'm saying. You're not getting it, Tanya. You're not getting it. And the people around you that's egging you on not getting it. I do not care what you have to say about me. I do not, mek mi simple tell yuh in a small way, I do not walk with people who look the way you look. You cannot go out with. I take myself away from you when I saw you. You're not in my category. I don't like the way you carry yourself. Yuh understand? Yuh gotta get inna the style of life now, Tanya. Mi a 54 year old. Weh mi a walk with yuh go, Tanya? Yuh too big and fat and stay bad. Yuh cyaan do liposuction because dem a go cut yuh foot, cut yuh hand, dem haffi cut yuh leg from up inna yuh hip come down fi suck out all a dem fat dem. Dem haffi cut yuh from the side underneath yuh arm come down again fi suck out yuh belly, suck out yuh back. Tanya, I don't like the way how you look. If you don't like me, that's okay. I'm not arguing with you. I'm not fighting with you. I don't want to have nothing to say about you. I just want you to go. And that's all Nicole a tell yuh. Seh leave the woman alone. The woman nuh want no war. The woman nuh want no problem. Yuh understand? And Tanya, the wickedest part of it, yuh see like how yuh a run up yuh mouth from this morning. Mi nuh know which part fi tek a bus or drive a car or tek a train fi come box up yuh bloodclaat. So therefore, mi nah go stress myself out. Yuh seh yuh have fret dem and fret dem and yuh sister and she fully bad. Send her come. She know where I live. Yuh understand? That's all mi a try fi tell yuh, Tanya. You cannot be my friend. Brassy did tell mi seh when mi see yuh, when mi see yuh, mi nah go want a friend from yuh. Yuh understand? And she did talk it aloud, out loud. Tanya, when mi see yuh, mi never know seh a so yuh look. Because all the time mi see yuh, yuh have on filter pon yuh. Yuh siddung, and yuh head alone mi see. Yuh full a filter, mi cyaan get fi see yuh face. Tanya, the first time mi see yuh, I know you was never gonna be my friend. So I'm gonna ask you now, just please to go, Tanya. If somebody seh, call Dawn name to yuh, tell dem seh yuh nuh waan hear bout Dawn. Tell dem seh yuh nuh waan hear bout dat woman deh. If yuh waan call mi wicked woman, dirty woman, just seh mi nuh waan hear bout dat wicked woman deh. Mi nuh waan hear bout dat dirty woman deh. Tanya, yuh coulda never be mi friend. You could never be my friend, Tanya. Tanya, mi cyaan carry yuh inna one dance 'cause G-First nah go big yuh up. Big Youth nah go big yuh up. Glamour Way nah go big yuh up. Weh mi a go wid Tanya? Tanya, mi couldn't even fly yuh in come America. Yuh understand? And seh, yo, see mi friend yah from UK. No man nah go pine after yuh. Mi nuh walk wid girl like dem deh, Tanya. Tanya, mi is a happy-go-lucky big woman. Yuh understand? Mi like when a man see mi and mi friend dem and seh, bloodclaat, mi nah tell a lie. Dawn, a who she? And mi seh, she name Money Body. And mi seh, yeah, Money Body, mi da spend some money pon yuh body too again, yuh know. Mi like dem likkle lingua deh weh man gi gyal. Yuh understand? Like when a man see mi inna a dance, or mi a walk, or mi a drive, and mi come outta mi car, and mi see some likkle bwoy weh a nuh my age, dem a Bebito age and Wendy age, and dem seh, "Bwoy, big woman, how yuh turn up so? Big woman, yuh stay good, yuh know, big woman. Yeah man, big woman, mi da want a number from yuh." Tanya, dem tings deh, mi like dem tings deh. Tanya, mi cyaan walk wid yuh, Tanya, mi a ask just go now. Go, Tanya. Just go, Tanya. Mi nuh have nothing fi seh bout yuh. Mi nuh waan have nothing else fi seh bout yuh. Mi put up yuh picture mek dem see yuh. Mi put it up fi dem see yuh a who name Tanya. Tanya, mi nuh waan have nothing fi do wid yuh. Just go in the name of Jesus Christ of Nazareth. Tanya, yuh nuh stay good. And a dat a mi problem and dem nuh understand. Mi cyaan fix yuh. Tanya, mi put yuh inna mi clothes. Mi put yuh inna mi fake clothes, Tanya. Cause it look good pon mi and yuh favour when dem stuff chicken. Yuh just look short up, short up, short up so, like a likkle baby monster. Tanya, mi nuh want a friend from yuh. Tanya, just gwaan. Tanya, mi nuh want cuss. Mi done wid di cussing, Tanya. Mi nuh want a problem wid nobody, Tanya. Tanya, di reason why mi drop yuh, Tanya, mi just drop yuh, drop yuh, drop yuh. Mi nuh drop yuh because of Tuffy. Marie nuh tell mi nothing bout yuh. Paulette nuh tell mi nothing bout yuh. Essence nuh tell mi nothing bout yuh. Mi just drop yuh because when mi see yuh, Tanya, you's not like what I was looking for. Mi a look fi a nice, fat, brown skin girl. Yuh understand, weh mi can all trick all two man. And seh mi friend look good and yuh a call mi bout mi friend. Yuh cyaan send a money go gi mi friend. And dem kinda friend dem mi keep, Tanya. Just gwaan now, Tanya, man. Tanya, just gwaan now, man. Just gwaan, mi a ask yuh fi gwaan. Mi nuh know weh yuh a go wid Kiki dis morning. Mi don't know weh yuh a go wid Kiki dis morning. Hello. And then Kiki a come talk bout mi beg somebody fi tell him fi stop cuss mi. Kiki, weh yuh a go cuss mi and tell mi seh? Mi a nuh wriggly diggly do, Kiki. Weh yuh a go cuss mi and tell mi seh? Kiki, mi and yuh nuh drive inna di same bus. Mi and yuh nuh deh pon di same train, Kiki. Weh yuh a go cuss mi and tell mi seh? Mi a ask yuh, Kiki, cause yuh a Tanya friend. Just tell her seh, listen now, di woman seh di reason why she nuh want a friend from yuh, she frighten when she see yuh down a Jamaica. Mi try on three piece a mi clothes pon her. And mi a try fi fix her and she cyaan fix. Unu nuh, cho, Jesus Christ, unu nuh understand weh mi a tell unu. Unu seh, yuh know, dat mi nuh like wid unu pon IG, yuh know. Yuh a come talk bout mi a beg Nicole friend, or Nicole a beg mi friend. It's not that, Tanya. This is what she a try fi tell yuh, seh di woman seh she done. She nuh want no war. She nuh want no problem. She nuh want nothing. Just go, Tanya. Just go. In Jesus' name, Tanya, yuh know when mi worse, I know seh mi and yuh cyaan be friend. Yuh see dat when mi put on di Farragana tight set pon yuh, and tight supposed to cover every bulk and every bump pon yuh, and mi see it squeeze yuh, a cut yuh inna two, yuh a tek all a mi Tylenol dem. Yuh a tek it cause yuh foot a hurt yuh, di something stop yuh blood. Yuh blood nah circulate when mi put on di tights pon yuh. Di waist a kill yuh. Tanya, mi just never know how fi fix yuh. And mi just couldn't bother wid dat, Tanya. Just go, Tanya, just go, Tanya, just go. And Tanya, and yuh see when mi da go weh lef yuh, mi lef yuh wid a good word of advice. Mi tell yuh seh, dis a weh mi tell yuh, yuh know, and a it bun, yuh know. Tanya, nobody nah go want yuh. Nobody nah go want yuh. Stay wid Rollin. If yuh out a road and yuh a flex, mek mi tell yuh di flex, mek mi tell yuh weh it mean. If yuh out a road and yuh waan suck a hood or give away a fuck, that's okay. But stay wid Rollin. Nobody nah want yuh, Tanya. Nobody nah want yuh. It's a different world we a live inna now, Tanya. No man nuh want no woman weh stay so. She nah hear weh mi a seh, yuh know. She nah hear weh mi a seh. Yuh nah hear weh mi a seh. When dem deh a dance, dem like seh jump inna di middle. Mi is a middle in di middle girl like puss. Mi is a in di middle big woman like puss. Di DJ dem haffi call out mi name inna di dance mi deh inna. Yuh understand? I have a favourite song, Tanya, weh mi love dance inna di middle. Yuh understand? Yuh cyaan dance dem song deh inna di middle. If your crutches never fail you yet, I want yuh pat yuh vagina. Every man a tek set. Yuh cyaan dance dem song deh, Tanya. Yuh di good part weh mi like now. You graduate from good old college. You graduate. Tanya, yuh cyaan dance dem song deh. Yuh cyaan dance dem song deh, Tanya. And di next one mi like again is this Tanya. True mi batty up inna di air, mi like dat. Bend over, bend over, back way. Tanya, yuh can't dance dem song deh. Go. Yuh can't be my friend, you's not my type of girl, Tanya. Weh yuh a go cuss Money Body for, Tanya? Weh yuh a go cuss Kim for? Eh? Yuh all a talk bout yuh is more friend to mi than Beauty. Yuh mad? Yuh nuh see how di woman pretty? Yuh nuh see how di woman pretty? Yuh nuh hear weh di woman mother gi her name? Beauty. Lord God. But if Tanya, just gwaan, mek mi done. Cause it look like seh mi haffi go pick out everything, all a yuh fault and show yuh. Eh? Yuh did have yuh likkle friend Marie Fabulous a walk wid. Big up yuhself, Marie, cause yuh a my friend now. Yuh did have yuh likkle friend Marie Fabulous a walk wid. When yuh a go nowhere, hold on. Yeah, Tanya, yuh have yuh likkle friend Maria walk wid. Anyway Maria go, she try fi carry yuh. Every time she carry yuh out, she feel embarrassed. Cause when yuh siddung, dem a point and a show her seh yuh batty wet. Tanya, gwaan go find some fat friend, man. Gwaan go find some fat friend, man. Gwaan go find some big plucker plucker friend, man. Yuh cyaan be mi friend, my girl. Dem clothes on Ashley Stewart store over yah. Mi nuh know fi get dem big clothes deh, Tanya, fi fit pon yuh. And everything yuh see mi wid, a it yuh like. Gwaan, Tanya, gwaan, Tanya, gwaan. Jesus God, mi nuh know she fi get big clothes like dat fi fit yuh, Tanya. Yuh cyaan go out wid. Yuh cyaan hold inna mi car front. If mi even call a Uber fi carry wi, Tanya, yuh a go look chuck up, chuck up inna di Uber like when yuh a pack up clothes inna bin fi throw away or fi move. Tanya, just gwaan, man. Mi nuh want a friend from yuh, man. Mi nuh want a friend from yuh. Anything anybody tell yuh bout mi, yes, a so mi stay. Yeah, a so mi stay. Anything weh dem tell yuh bout mi, yeah, mi nah go deny it. Anything dem tell yuh bout mi, a so mi stay, Tanya. Dem tell yuh seh mi beg dem, lie. Yuh see Marie go shopping, cause Marie like to shop. Yeah. Marie like to shop. Marie go shopping. She call mi and Paulette and SN and tell wi seh she see some something deh bag. Versace bag. Yuh understand? And dem deh pon sale. Mi send mi money go gi Essent. Mi send mi money go gi Essent, cause Marie nah no Cash App. Marie buy di bag fi mi. Marie deh pon yah so. Swear if she want yuh swear to pon yuh children dem, swear. Yuh understand? If she want yuh swear pon yuh life, swear. Mi swear to God wid everything weh mi own, mi life, mi children dem. Mi send mi money go gi Marie fi buy di bag. Yuh come a cuss fi di Versace bag. Yuh nuh have no clothes fi wear dem bag deh. Mi gi yuh a Calvin Klein bag when yuh deh a Jamaica. Yuh understand? A brand new Calvin Klein, yuh know. Mi gi yuh, cause mi see seh yuh nuh have no pocketbook. Yuh a nuh pocketbook kinda girl. Mi gi yuh a pocketbook. Next thing yuh know, yuh gi it to Marcus daughter and mek friend. Oh, yuh fi gi Marcus daughter di pocketbook when mi gi yuh, when yuh have three daughter weh can carry di pocketbook. So yuh nuh used to things, man. Just go, Tanya. Mi neva nah cuss yuh. Yuh nuh used to thing. Yuh see mi have one Crocs. A it yuh want. A it yuh want. Tanya was gonna give it to you. But yuh know why mi neva give yuh di Crocs, Tanya? Cause from mi come back America, mi neva wear di Crocs yet. Yuh know why mi neva give it to yuh? Mi neva wear it when mi deh a Jamaica, and from mi come back America, mi neva wear it. Yuh know why mi neva give it to yuh, Tanya? Mi definitely see di night When Stephanie a seh, "Bwoy, Auntie Dawn, mi never know seh a so yuh look good. Mama, a so yuh turn up. Bwoy, mi waan be like yuh when mi reach your age." Mi definitely see yuh cut yuh eye after mi, Tanya. And just that was the reason why mi never give yuh the Crocs that night deh when yuh a bawl seh yuh ankle a hurt yuh and yuh foot a hurt yuh. Mi definitely see yuh cut yuh eye. Big up yuhself, Marie. Mi definitely see yuh cut yuh eye, and that was the only reason why mi never give yuh the Crocs. Yuh understand? And yuh deh behind mi, and mi a watch yuh. When Stephanie a seh, "Dawn, big up yuhself, yuh look good, Mama. Auntie Dawn, mi never know seh a so yuh look good." Even Diary and Candy a seh, "Jesus Christ, mi nah tell no lie. The old woman a give the young gyal a beating. Dawn look good down a Jamaica, mi nah lie," that Candy seh. That's why mi not even too cuss Candy, 'cause Candy is a girl. When she a come out and she a blog, she tell the truth. Yuh understand? Red Boot, go learn offa Candy. Go learn offa Nicole. And go learn offa Diary. And weh the other one name? A dem girl deh fi learn bout blogging offa. What's she name? What's she name? What's she name? Somebody help mi with her name. Brassy. When Brassy a blog, Brassy ask question, like how yuh tell her seh yuh did deh at the funeral and inna the church. Brassy that turn to yuh and seh to yuh seh, "Then Tanya, if yuh did go a the funeral and inna the church with Dawn, yuh coulda tek a picture of yuhself." Alright, yuh seh yuh a give her respect 'cause she tell yuh seh don't tek no picture at the church. At the church? The church is big, yuh can tek picture at the church and the people dem. Yuh seh yuh a give mi respect 'cause mi tell yuh seh nuh tek no picture of the casket. Alright, fine. Mek mi give yuh the benefit of the doubt. So why yuh couldn't tek yuhself a picture? Seh, "I'm at Dawn's father's funeral." Yuh coulda video yuhself and seh that, yuh know. Brassy that ask yuh that. 'Cause memba when mi and Pussy did just start back and we a talk and ting and ting and Brassy come pon the live. Nothing nuh pass Brassy ears, yuh know. Mi can tell unu bout Brassy, yuh know. Nothing nuh pass Brassy, yuh know. Kid likkle bit and tiny bit, yuh know. And yuh think seh yuh seh it and it pass Brassy, yuh mad. Before it pass Brassy, Brassy go remember him and seh, "But bloodclaat, when Tanya seh she go a Dawn father funeral, and Dawn tell her seh don't tek no picture of the casket, then why she never tek a picture of herself?" Tanya, stop tell lie, yuh delusionary. You're a sick person. Stop. Yuh need to stop. Come offa the IG now, Tanya. Come offa it, Tanya. Mek our IG great again. Come with something different, Tanya. Yuh see Love Sanders gone. Every day unu used to deh pon Love Sanders. Ugly, she ugly, she ugly. She ugly, she.